tanong ako. May tanong ako. Top ka bottom? Top ka ba bottom? Top ka ba bottom? Top ka bottom? Hindi ko alam. Si Kuya Alvin. Yeah, may tanong ako. Ano ka ba? Uy, may tanong ako. Dali na. Top ka or bottom? Top ka or bottom? Light. Ha? Light. Light? Top ka or bottom? Ano yun? Di mo alam? In between. Si Kuya. Ah, in between. Sige, ikaw na naman. Dito. Ay, dito ka. Kuya Ono, ano ka? Top, bottom? In between. Ha? Between? Ano ka ba? Top or bottom? No diving. In between? Oo. Versa ka, versa. Ikaw? Diving. Ikaw na ka top, bottom, versa. Diving. Yeah.